Indeng 236 baget station along Karbi recho aphanta gari motor kinam je aphan lak engkoi kedeng bon. Northern Afforestation MR upgradation tanga chokamar chiklojon ke babainong kilongle aputha kidu kisu. Uthot KSA Hamren Regional Committee atum men media school along Kahumrida. DLSA pen duk dera tumaphan kilong nangje aputha chirok tagamai kangni. 236 budget session 2020 to 21 apartment Pini Karbi Anglong Autonomous Council session hall along Kangni bangso session chengchi aprang karlitang sarsing timung EM barim aphan chikimo ponsi alang liaphan pension hei hui lamchak pipon budget session along Karbi Anglong Autonomous Council jongjong pen guest house ki kim kerang je aphan central government pen phan troxir cap loan and pola pen council pen phan cap methang atangka pensi padampo UMAC atum Methang adim kacelang jiaphan sika lakre pho adim lak thong kep pabadlo arts and culture kapaching thur jiaphan lak pho kep denglo Karbi lamet amai aphan sika lak kep adim lak ingkoi an pabadlo Karbi recho aphan gari motor ke nam jiaphan lak kep lapen kedam kebang aphan lak thom atangka denglo pu municipal board kapaching thur jiaphan Putihini lapen natural calamities pen kisung kerap aphan lak phokep denglo KYF aphan sika lak ingkoi tower dolong repairing aphan lak phokep denglo IAS UPSC Kacharli Stephan aphan setame piponpo sonsi pangrumpet pen 14 lakh 603.50 lakh atangka budget session along dengpon Lapu Articles 244A aputhak setame lamrai dengpon lapen bodo aphan SD KPG along tim Karbi Anglong chedon dun thekhe pu paklangpon lapen ka kisung pen Karbi Anglong kapajok pon ji aphan central sarkar pen chingki chingwai at loputa jongpon Difu Golf College along Chokoma tum chiklo ejona bainong kelong ne der lake principal stay order alo officially treasury aphan pachini ne der ajok pusi pherang ke karju damahut treasury officer thandun pu Chokoma tum nangke thanduna tengke kityang stay order high court pura paisile he stay order to lage aru search report to lage jitu ami already submit kora asile tejari 20 January আমাৰ তাত পিয়ন বুকত তেওঁলোকে ৰিসিভ কৰা সিগনেচাৰো আছে তাৰপিছত আমি নি দেখাওঁতে তেওঁলোকে ট্ৰেছ কৰিব পৰা নাই বিচাৰি পোৱা নাই বুলি ক'লে তাৰপিছত আমাক ক'লে যে আৰু কপি আছে যদি জেৰক্স দিলেও হ'ব তাৰপিছত আমি জেৰক্স পঠাই দিলোঁ কিন্তু তাৰ আগতে যেতিয়া সাসপেনশন হৈছিলে যে ডিসেম্বৰৰ লাষ্ট পাৰ্টৰ পৰা জানুৱাৰী ফাৰ্ষ্ট উইকলৈকে এই পিৰিয়ডত থাকাৰ আগতে থাকুতেও মানে আমি ডিসেম্বৰৰ স্যালাৰিটো জানুৱাৰীত পালোঁ জানুৱাৰী স্যালাৰিটো ফেব্ৰুৱাৰীত পালোঁ ফেব্ৰুৱাৰী স্যালাৰিটো এতিয়া আমি পঠাইছিলোঁ তাৰ বাদে আমাৰ জিপিএফ এডভান্স বিল নন টিচিং ষ্টাফৰ কেইবাখনো সেইখিনিও তেওঁলোকে পাছ কৰি আছিলে তাৰপিছত যোৱাকালিতো তেওঁলোকে ৰিটাৰ্ণ কৰি দিছে এতিয়া তাকে হাইকোৰ্টৰ অৰ্ডাৰটো যিটো ষ্টে অৰ্ডাৰ সেইটো লৈ পেলাই প্ৰিন্সিপালে নিজে ট্ৰেজাৰী অফিচাৰৰ লগত কথা পাতি যাম বুলি কৈছে এক মাহ ফেব্ৰুৱাৰী মাহ পাবলৈ এতিয়া হৈছে যিটো ডিচেম্বৰ Council ka parlo Northern Afforestation Division Hills Mate Botanical Park cum Arboretum Garden along MR upgrade tang grade 4 Chokomar Bang Trokep Rapliatum Chiklo John Kep Bainong Kilong le der aputhak Pherangke angno kiduk kisungalam Chepaklang Bangso puthak Northern Afforestation DFO Nandaram Teron Apan Sitame Alam Palelo Lapen Dealing Assistant BBT Mungpi ke claim kedam RD Pipedet ajok nilitum Chiklo John Kep Abainong Chelong le der lo Kedam tang surihini rakresir ke baningkan
wosik achiklo pen non anlo lapen jongsi non there po achiklo chunche pulote morning anta lerokji pusi forest MR subcommittee maipu rupsing be lapen junbang sarsing teron atum ningje 19 nitum la upgradation heri April la cheklopen order nang lelo non pu am tok tani litum Agosto council along nitum han approval 8 tarik nang lelo la sila approval bute nitum long alok in pen CCF office along heri appointment nitum join lo Agosto 8 tarik Agosto nitum heri join nam lo office along join nam pen non pu an arni tok tanitum heri salary lo dormahan puthar nitum long le der lo non pu tok anta ha ke damtang 2019 aning kan pen 19 pen non January March an nitum long le der lo cheklo jon club running suli bomlo lasi nilitum akisung la an lo je nitum office ta abatai nitum than nam lo je nitum han bin nang bunai pino mane nitum osoma tum kisung school dun long wangwe kitab nam long wangwe admission kori long le uniform osoma tum han uniform da roi pi mobe poisa we nilitum osoma tum non ekdom hem mo ruilo thang ta chabi thekhe dalo la sina so ala department iglo and edibion northern forest nili bangke nilimen ke hiri president lo nili lasi nili president la association lo president lo nilimen bangke rupsing be lo walang lia bangke sarsing teron lo lasi nili sop nitung bang trokke bra nerkep sidame kititang bang trok si ne dokor lo la sinon tutel ke bang trokke bra pli en division chon mama kapre division do malas kali kapre ga division ke ame bang kapre ga division na soitan itum forest division pen mane baki sob silvi division ta long lo west division ta long lo in pen ke hiri conservator ta hiri ta long lo west division ta working plan ta long lo nitum ke long le bang ke non hiri NA division northern forest station bang nitum non pu anta non pu tok ta long le da ta ni de pu apan ta ni to batai lo ka jing kidam ka chuli dam non doram tero la sini litum la so pu thak ta batai lo nitum ka jing kidam nitum dor mahal ana pu acek lo sar long le da nitum akisung ka ando ni lo nangli nilitum han nilitum akisung nang rapta puta nilitum chuling di dampik lo ne chini ne official hala kone dealing si chini dealing al phale arde damo pupo dealing bang ta pupo ne chini ne de pu si chini na hai apu tha ka masini litum ekdam akisung non pu andala sana kisung non malam so phan ber time ko sna chere ikta nangli hormu ke nama hu chere igloma hormu ka chonam kilina hut cherok chok do nangji lake hormu ka chanama hut kilina hormu doga kata liter meter highway aron deputy controller of legal metrology SI kam ke pathika teng sila sim sap ke pabon avema lang pamela pen lahaya hormu ason sai kam pen ke pabon sil sap doma lang ignangji chulang mate gakhir ke rosin kilina hut angpi prima lang ignangji hormu ka chanama hut kilin kalima kalangma lang ignangji serup ke kaiketa gram miligram si nam ignangji cement cooking gas ke namahut ning pophe pulote beparia phanamat si palin ignangji tin ke namahut kaiketa kilin pensi nam ignangji petrol pamalong jang thu ke namahut ning pophe pulote sai kam langchori sai phupen ke hottam pamalong liter ahisap lindam ignangji ke cho hormu mate him ke dok ke namahut ke en a box lin ignangji packet a hormu ke cho namahut la hormu ki pipona tengma kalima munthi ignangji packet arlo ke do ke Georgia hormu amen hima hom along babang phu amen lapen ke do adim alin ko anma aphai lapen kason se arni achiklo lapen aningkan hai hui donangji anparta consumer service mobile number email hai hui donangji thengpi ke namahut KB ke lang pensi nam iknangji li hormu ke nam ke jor putha kopine sonse chiniji pulote deputy controller of legal metrology SI hemalong humri dam ignon kalite clardak kachiniji apan ulabari Guwahati 781007 along pachini dam igne berta kan konpen nang chiroi thulo
Pini KSA Hamren Regional Committee Abitum Chelang Simen Media School along Kahumridam Laso Hutmen Media School along Kedamtang Matijong Achiklopen Science Subject Thanbang Kavyajok Mathematics Thanbang Si Thanbom Bon Tahalapu Thanbang Kethan Sitame Katora Dokok Lapen School along Sitame Kang Niadim Katora Mate Kadure Ilong Pen Bangpho Kang Niajok Kapang Orahut Doon E Puta School Au Somaratum Pen Chethandun Laso Ajoksi School Kewang Setame Mamnang Kok Titi Lason Si KSA Anglong Pho Hamren Regional Committee Pachethang Chunbang Humson Teron Biren Senar Dilip Teron Atumpen Hapu Thanbang Ke Hoyatumpen Penang An Chingki Chingwailin Si Non Kewang Jarni Lahai Kesunga Putha Karbi Anglong Autonomous Council along Kacharia Tumapan Pinpura Lo Setame Pajir Ponji Pusi KSA Anglong Pho Hamren Regional Committee Teron Sangho Pening Japon Dongka Mukam Pen Komol Kathar Newsfast Karbi Anglong District Legal Service Authority Atumpen Patir PC Atumi Methang Asai Hemalong Para Legal Volunteer Aputhak Cherok Tokamai Kangni DLSA Chairman Abdul Hakim Chunbang Judicial Officer Nagyub Ahmed CGM Manta Bhatani Advocate Robinson Hanse Co-Ordinator Priyanka Saikiatum Chetong Dunsi Kiduk Detlapen Institution Alongpen Ahokpet Akang Sai Mate Kelong Nangjia Puthak Cheparai Pon Difupen Pankaj Deka Newsfast Karbi Anglong Pinya birta lan si pejotik lo, tumit hame kardom.